yang terpenting, yang termulia, yang terhebat dan teragung, alam yang tidak ada siapa pernah sampai ke tempat itu kecuali seorang saja. Ianya bukan alam barzakh, ianya bukan alam surga, ianya bukan alam neraka, tapi di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menembusi lapisan di mana Jibril tidak boleh melepasi lapisan tersebut, mengatakan kepada baginda Rasulullah, taqaddam, majulah engkau wahai Rasulullah Muhammad. Kata baginda Rasulullah, ya Jibril, afi hadzal mautin yatrukul khalilu khalilah. Wahai Jibril, adakah di tempat ini engkau tinggalkan aku seorang diri sementara engkau temankan aku? Seorang teman tak boleh tinggalkan temannya. Kata Jibril mengatakan kepada baginda Rasulullah, anta law taqaddamta ihtarakta walau taqaddamtu ihtaraktu. Wahai Rasulullah, kalau kamu menembusi lapisan ini engkau boleh menembusinya, tapi kalau aku yang menembusi, aku boleh terbakar. Karena dahsyatnya tempat itu yang tak pernah ada sesiapa yang pernah sampai ke tempat itu. La malaikah, wala Jibril, wala Mikail, wala hamalatul arsh, wala anbiya, nabi-nabi yang sebelum Rasulullah, wala rasul-rasul selain daripada Rasulullah, la Adam, wala Ibrahim, wala Nuh, wala Musa, hatta yang berada di alam barzakh pun juga waktu itu tidak sampai ke tempat tersebut, kecuali satu saja yang sampai, itu Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alangkah mulianya kita dengan beliau dan alangkah agungnya beliau di sisi Tuhan yang menciptakan beliau, sehingga pertemuan itu private dan tak ada sesiapa sebelum Nabi dan setelah Nabi yang sampai ke tempat tersebut kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bersyukur kita kepada Allah dihimpunkan oleh Allah di rumahnya untuk meminta hujan rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada majlis-majlis seperti ini. Apatah lagi majlis itu diadakan di rumahnya Allah. Bila ada majlis ilmu, majlis zikir, majlis tadarus, pada majlis itu akan dicurahkan rahmat oleh Allah. Apatah lagi kalau majlis itu diadakan, kalau itu di mana-mana tempat dicurahkan rahmat oleh Allah, apatah lagi kalau diadakan di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita termasuk daripada golongan orang-orang yang bertuah sangat untuk mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini. Amin Allahumma amin. Berada di bulan Rajab mengingatkan kita peristiwa besar yang terjadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, walaupun kejadiannya sudah berlalu 14 abad yang lalu, akan tetapi sentiasa diingati untuk diambil hikmah dan ibrah, karena tiada putus untuk mengambil hikmah dan ibrah daripada firman-Nya Allah, daripada sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walaupun Al-Quran sudah habis diturunkan oleh Allah dengan apa yang ada di tangan kita, tetapi maknanya belum habis. Walaupun hadis sudah dikumpulkan oleh para ulama dan kita boleh membacanya dan juga menelaah, walaupun sudah terhimpun semua, lafadznya sudah habis, nabinya sudah pergi ke rahmat Allah, namun maknanya belum habis. Hingga hari ini kita duduk di majlis seperti ini ingin mengambil ibrah dan hikmah daripada firman Allah dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itulah yang mesti kita yakini kepada Al-Quran. Itulah yang mesti kita yakini kepada sunnah al-mutahharah, bahwasanya penurunannya sudah selesai, dikumpulkannya sudah selesai, namun maknanya sentiasa update. Bukan hanya handphone saja boleh update. Makna dalam Al-Quran adalah sentiasa update. Hanya bezanya kalau iPhone update dalam teknologi, makna Al-Quran mengingatkan kita kepada Allah, mengingatkan kita kepada Rasulullah. Tentunya beza, seorang yang mengupdate makna Quran dan juga hadis akan update imannya, akan update ketakwaannya, akan update akhlaknya, akan update ma'rifahnya. Itu yang kita inginkan daripada acara-acara memperingati hal-hal yang terjadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bila di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan sendiri tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya di waktu malam daripada Masjidil Haram menuju ke Masjid Al-Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Semoga Allah berikan pertolongan kepada saudara-saudara kita di Masjid Al-Aqsa, di Palestin, di Gaza, di Dhifal Gharbiyah dan juga Aknaf Baitul Maqdis dan juga Al-Masjid Al-Aqsa dan kaum muslimin di mana saja mereka berada diberikan pertolongan oleh Allah, kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya untuk kami menunjukkan kepadanya, ini kepada Rasulullah, tanda-tanda kebesaran kami. Kalimat subhanah ini kalimat dimulai dengan maha suci, ingin memberitahukan bahwasanya ia bukan perjalanan biasa tapi perjalanan super luar biasa. Kalau perjalanan itu super luar biasa, maka tidak boleh kita mengukur dengan akal fikiran kita untuk menilai perjalanan itu, karena perjalanan itu bukan boleh didetek oleh akal, boleh dinilai oleh akal, benar atau tidaknya, mungkin atau tidaknya. Kalau seekor lalat dia berbicara dengan lalat yang lain. Kata lalat mengatakan, wahai lalat, semalam saya pergi ke Mekah Al-Mukarramah. Sementara lalat itu daripada Malaysia. Lalat lain mengatakan, kau gila ke, macam mana kau pergi ke Mekah Al-Mukarramah sementara engkau seekor lalat. Dia tak tanya bagaimana lalat itu boleh sampai ke Mekah Al-Mukarramah. Dia naik kapal terbang bersama dengan orang yang nak pergi umrah atau pergi ke haji. Dia masuk dalam kapal terbang, sampai sana pun masuk ke sana, balik lagi dengan kapal terbang yang sama sampai pergi ke Malaysia. Pergi balik sampai ke Al-Makkah Al-Mukarramah. Yang lalat itu pergi bukan dengan sayapnya, tapi dengan buatan manusia yang namanya kapal terbang. Maka dengan hal ini, kalau lalat cerita kepada lalat, iya saya naik kapal terbang, maka lalat yang lain pun akan percaya. Karena bukan dengan tenaga lalat itu sendiri. Kalau ini lalat naik kapal terbang buatan manusia, lalat yang lain boleh percaya juga. Wa subhanallah, kalau Allah yang memperjalankan hambanya, mana ada orang boleh mengukur, mana mungkin. Allah memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ke Sidratul Muntaha, turun balik ke bumi. Sudah pada sebahagian malam, dalam sesaat yang singkat perjalanan itu, dilipat masa, dilipat zaman, dilipat alam oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dilipat masa dan zaman perjalanan itu, yang kalau ikut normalnya perjalanan menghabiskan masa yang panjang, maka ianya adalah ditempuh dengan masa yang singkat, dilipatnya zaman. Dilipatnya alam oleh Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengharuki macam-macam alam. Alam dunia, beliau sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan kafilah dan minum air daripada kafilah pada perjalanan malam itu. Jumpa dengan orang di alam dunia. Kemudian jumpa dengan golongan mereka yang berada di alam barzakh. Jumpa dengan Nabi Musa di kuburnya. Jumpa dengan Nabi Musa juga di Baitul Maqdis atau di Masjid Al-Aqsa. Jumpa dengan Nabi Musa juga dekat langit yang ke-6. Jumpa dengan Nabi Musa di 3-4 tempat. Ya, Nabi Musa berada di mana waktu itu? Kenapa boleh ada di 4 tempat? Alam barzakh tidak sama dengan alam manusia. Dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala alam barzakh, dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad alam akhirat. Beliau ditunjukkan tentang nasib orang-orang yang baik di syurga dan nasib orang-orang yang tidak baik di neraka. Demikian dilipat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk baginda Rasulullah yang terpenting, yang termulia, yang terhebat dan teragung
alam yang tidak ada siapa pernah sampai ke tempat itu kecuali seorang saja, yaitu Nabi Muhammad SAW. Ianya bukan alam barzakh, ianya bukan alam surga, ianya bukan alam neraka, tapi di mana baginda Rasulullah SAW menembusi lapisan di mana Jibril tidak boleh melepasi lapisan tersebut, mengatakan kepada baginda Rasulullah, taqaddam, majulah engkau wahai Rasulullah Muhammad. Kata baginda Rasulullah, ya Jibril, afi hadzal mautin yatrukul khalilu khalilah. Wahai Jibril, adakah di tempat ini engkau tinggalkan aku seorang diri sementara engkau temankan aku? Seorang teman tak boleh tinggalkan temannya. Kata baginda Rasulullah, kata Jibril mengatakan kepada baginda Rasulullah, anta law taqaddamta ikhtarakta walau taqaddamtu ihtaraktu. Wahai Rasulullah, kalau kamu menembusi lapisan ini engkau boleh menembusinya, tapi kalau aku yang menembusi, aku boleh terbakar. Karena dahsyatnya tempat itu yang tak pernah ada sesiapa yang pernah sampai ke tempat itu. La malaikah, wala Jibril, wala Mikail, wala hamalatul arsh, wala anbiya, nabi-nabi yang sebelum Rasulullah, wala rasul-rasul selain daripada Rasulullah, la Adam, wala Ibrahim, wala Nuh, wala Musa, hatta yang berada di alam barzakh pun juga waktu itu tidak sampai ke tempat tersebut. Kecuali satu saja yang sampai, itu Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alangkah mulianya kita dengan beliau dan alangkah agungnya beliau di sisi Tuhan yang menciptakan beliau, sehingga pertemuan itu private dan tak ada sesiapa sebelum Nabi dan setelah Nabi yang sampai ke tempat tersebut kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Daripada situ dilihat akan makna firman Allah Subhanahu wa taala pada dua ayatnya, pada peristiwa Isra dan ayat yang lain dalam peristiwa Mi'raj. Pada peristiwa Isra Allah berfirman, linuriyahu min ayatina, kami akan tunjukkan kepadanya Rasulullah tanda-tanda kebesaran kami. Itu ayat tentang Isra, perjalanan daripada masjid ke masjid. Pada Mi'raj Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Najm, laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Baginda Rasulullah melihat tanda-tanda kebesaran Tuhannya yang besar. Ini yang dilihat oleh Nabi tidak semuanya dapat diceritakan kepada kita. Yang diceritakan oleh Nabi daripada peristiwa Isra dan Mi'raj adalah sebahagian yang kita boleh menerimanya, yang kita boleh memahaminya, yang kita boleh mengambil ibrah. Akan tetapi hal-hal yang private, yaitu tentang apa yang berlaku antara pertemuan baginda Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa taala, mana boleh untuk diceritakan, dengan bahasa apa akan diceritakan, dengan kata-kata apa ingin diceritakan. Kita ini kalau ada rasa bahagia, bagaimana kita mengungkapkan rasa bahagia? Saya senang, ada bentuknya tidak senang itu, ada wujudnya tidak. Kalau orang senang dengan orang yang senangnya sangat senang, kata-katanya apa? Senang dan sangat senang atau senang, dilipat gandakan kalimatnya itu untuk menggambarkan rasa gembira, tapi semuanya senang karena tidak boleh diungkapkan hal yang bersifat hal perasaan dan hal yang bersifat maknawiyat. Itu hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu peristiwa Isra dan Mi'raj mempunyai dua makna. Yang pertama ianya adalah pertemuan private antara Allah dengan baginda Rasulullah. Yang kedua adalah oleh-oleh yang dibawa oleh Rasulullah untuk kita, yang itu dikongsi oleh untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang khusus untuk Rasulullah, hanya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang dapat memahaminya dan juga mendapatkan anugerah tersebut. Ibrah yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketegasan beliau untuk berkata jujur walaupun orang tidak mahu menerima apa yang akan dikata oleh beliau. Hikmah daripada Isra dan Mi'raj, sikap baginda Rasulullah bukan menginginkan perhatian daripada publik, berbandingkan beliau menginginkan publik yang mesti mendengar apa yang dikatakan oleh beliau. Dalam hal ini, zaman ini adalah zaman orang mengikut apa kata netizen,
Apa netizen suka, dia buat apa netizen. Netizen suka menari, orang buat TikTok menari. Netizen suka orang tunjukkan mesra pasangan suami istri, dia buat pasangan mesra suami istri, letakkan dalam TikTok hanya untuk mendapatkan komen sikit dalam TikToknya. Wah, harmoninya macam itu saja, tak ada lebih daripada itu, tanpa dilihat tindakannya itu sesuai mengikut syarak atau tidak, mengikut adab yang diajar oleh Nabi Muhammad atau tidak. Baginda Rasulullah pulang daripada Isra dan Mi'raj, esok harinya jumpa dengan Abu Jahal. Abu Jahal tanya kepada Rasulullah, katanya, apa berita hari ini? Kata baginda Rasulullah SAW, Ummu Hani, sepupunya Nabi, sudah beritahu, kalau orang tanya kepada engkau, kalau engkau pergi Isra dan Mi'raj ini, engkau jangan cerita kepada orang. Kata Ummu Hani, karena tak akan ada orang yang percaya. Ya, publik tidak akan percaya. Tapi yang disampaikan oleh Nabi benar atau tidak benar? Benar. Adakah kita akan ikut publik yang tidak akan percaya apa berita yang disampaikan oleh Nabi? Dengan begitu kita sembunyikan kebenaran hanya untuk memuaskan publik? Ataukah kita mempertahankan kebenaran dan kita ubah opini publik supaya percaya kebenaran? Mana yang mesti dipertahankan? Publik atau kebenaran yang mesti disampaikan dan merubah persepsinya publik? Ini yang diambil oleh Nabi SAW ketika Ummu Hani mengatakan, kalau orang tanya jangan cerita. Kata Nabi, kalau mereka tanya saya akan jawab dengan benar. Apa mau disembunyikan? Nabi bukan ingin memaksa orang untuk terima apa Nabi yang sampaikan. Nabi muballigh, penyampai. Masing-masing akan tanggung tindakannya, terima atau tidak. Datang Abu Jahal, apa berita? Kata baginda Rasulullah, semalam saya pergi Baitul Maqdis. Kata Abu Jahal, semalam pergi engkau, semalam balik juga? Semalam pergi, semalam aku balik. Apa nak disembunyikan? Hakikatnya seperti itu. Tidakkah Nabi tidak tahu kalau orang mendengar berita ini yang ikut cara pemahaman mereka waktu itu, pergi 1 bulan naik onta, balik pun 1 bulan. Macam mana boleh sebagian malam pergi? Transport apa yang ada pada waktu itu? Tak terlintas dalam pikiran orang pada waktu itu. Ya, sebagaimana ceritanya lalat tadi itu saya ceritakan, lalat lain akan mengatakan tidak mungkin. Lalat-lalat macam Abu Jahal waktu itu banyak menafikan itu semua. Abu Jahal tanya begitu, kalau aku kumpulkan orang ramai, adakah kamu akan beritahu kepada aku seperti mana engkau akan beritahu kepada mereka seperti mana engkau beritahu kepada aku? Abu Jahal risau, takut Nabi kalau di hadapan orang ramai tak bagi tahu macam mana diberitahu kepada Abu Jahal, nanti orang tak percaya kalau Abu Jahal yang cerita. Karena memang dikenal Abu Jahal musuh kepada baginda Rasulullah. Kata Nabi, ya, ketegasan di dalam menyampaikan kebenaran, tidak menjual kejujuran hanya untuk mencari puas hati daripada netizen. Irda'un nas ghayatun la tudrak. Anda ingin mencari semua orang puas dengan tindakan Anda, itu tujuan yang mustahil. Lebih jelas lagi, apa yang akan netizen beri jaminan kepada Anda di hadapan Allah kalau tindakan Anda untuk memuaskan netizen itu bertentangan dengan apa yang Allah mahukan kepada Anda. Di hari kiamat nanti netizen akan datang, ya Rab, aku bagi syafaat kepada dia. Netizen akan cakap macam tu. Orangnya, netizennya, yang komen pun juga, semua akan berhadap dengan yang maha hakim daripada seluruh hakim. Yang mencari kepuasan daripada netizen akan disoal, netizennya yang komen pun juga akan disoal. Masing-masing akan berhadapan dengan Allah. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak orang melafaz suatu lafaz kecuali catatannya dicatat. Masing-masing akan menghadap. Walihada kata baginda Rasulullah bersabda, la yakun ahadukum imma'ah. Kamu jangan menjadi orang pak turut ikut apa kata orang. Lakin waqtinu anfusakum. Tegakkan kamu dengan prinsip, kalau orang berbuat benar ikut kebenaran, kalau orang berbuat salah jangan buat salah.
itu dipertahankan. Walihada baginda Rasulullah SAW ketika dikumpulkan orang-orang musyrik pada waktu itu beroleh Abu Jahal, kata Abu Jahal mengatakan, ya Muhammad, tadi kamu cerita kepada saya, coba cerita kepada mereka. Disampaikan oleh Nabi, semalam saya pergi Baitul Maqdis, semalam juga saya balik, ada yang pegang kepala, ada yang palingkan wajahnya, ada yang macam-macam tindakan yang mendustakan baginda Rasulullah SAW. Adapun yang awalnya jinak-jinak kepada Nabi bertukar menjadi orang yang menolak kepada Nabi. Lalu adakah kisah Isra Mi'raj yang terjadi? Tidak betul? Kalau tidak, kita datang sini untuk apa? Setiap bulan Rajab tanggal 27 Rajab orang di semerata dunia merayakan Isra Mi'raj. Kalau ikut apa kehendaknya publik Abu Jahal dan konco-konconya waktu itu, macam mana kita nak tunjukkan bahwasanya merubah publik pada persepsinya itu adalah hal yang mungkin terjadi, bahkan boleh terjadi bila kebenaran yang disampaikan kepada publik. Tetapi kalau menyembunyikan kebenaran semata-mata untuk memenuhi hasrat dan memuaskan kehendak publik, maka itu adalah suatu tindakan yang keliru, tidak mendidik kepada publik. Oleh sebab itu ambillah hikmah daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi Muhammad SAW hendaklah kita mencari memuaskan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berusaha memuaskan Allah, makhluknya Allah, hati makhluk ini ada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Jangan takut didustakan oleh publik kalau perkara yang disampaikan itu adalah benar. Pada masa yang sama, jangan bikin kecoh kepada publik. Jangan viralkan hal-hal yang bikin publik pun juga akan menjadi sibuk dengan hal-hal yang diviralkan. Publik pun juga satu hal, netizen pun juga ini satu hal. Yang bikin orang itu cari bahan untuk diviralkan sehingga ianya mendapatkan respon dan mendapatkan keuntungan, dan orang pun bersaing untuk buat konten yang menjadi sebab utama netizen. Jadi biar netizen cerdik, cerdas. Yang bikin konten bukan menjamin Anda nanti di hari kiamat. Yang bikin konten untuk mendapatkan sokongan, kalau batil, kalau salah, kalau mungkar. Jangan bagi subscribe kepada apapun yang ia bertentangan dengan manhaj, dan juga menjadi tanggung jawab kepada Anda hatta subscribers yang Anda berikan kepada hal-hal yang mungkar. Orang buat tari-tarian dibagi subscriber sampai banyak, buat konten baru, siapa penyebabnya? Netizen. Biarlah kita bertanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa taala dan agama yang Allah muliakan kita dengan agama yang penuh dengan sopan santun. Kita perlu untuk menjaga dan memelihara. Kita berdoa dalam majlis yang penuh dengan barakah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hidayah dan taufik untuk menjadi hamba Allah yang bukan menjadi pak turut kepada sesiapapun, tapi menjadi orang yang turut pada Allah, turut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tidak ada negotiate dengan apa yang Allah suruh dengan apa yang Nabi suruh. Sami'na wa ata'na. Kita paham, kita tak paham, kita buat apa yang disuruh oleh Allah dan juga oleh Rasulnya, dan dengan itu kita akan dibukakan oleh Allah pintu-pintu hidayah dan juga pintu-pintu kebenaran. Mudah-mudahan Allah berkati majelis kita pada malam hari ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang telah mengangkat darjat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada peristiwa Isra dan Mi'raj ditunjukkan macam-macam keadaan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Moga-moga kita termasuk daripada orang-orang yang dapat mengambil ibrah daripada peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi untuk mempunyai keyakinan yang tinggi akan kekuatan dan kekuasaannya Allah ke atas segala makhluknya, untuk agar supaya mengambil berat tentang masjid sebagai rumah Allah yang menjadi tempat persinggahan Nabi Muhammad daripada peristiwa Isra dan Mi'raj, sehingga masjid di qaryah kita imarah, sehingga surau di rumah di kawasan rumah kita sentiasa makmur dengan adanya jemaah yang mengimarahkan tempat-tempat ibadah, karena Nabi dalam peristiwa Isra dan Mi'raj melalui masjid kepada masjid dan juga kepada Baitul Ma'mur di atas. Dengan demikian moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati kita kecintaan kepada masjid untuk dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala di naungan yang tiada naungan kecuali naungannya Allah, dan digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang sentiasa selesa, nyaman, tenang, tumaknina, sakinah berada di rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita.
diberkati pada baki Rajab ini oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan kita diberi berkat dan sampai ke bulan Syaban disampaikan oleh Allah kepada bulan Ramadan birahmatika ya arhamar rahimin. Moga-moga yang hadir di sini oleh Allah diberikan hidayah dan taufik, dilindungi daripada segala bala dan bencana, dijaga lidahnya oleh Allah, dijaga tangannya oleh Allah, dijaga anggota badannya oleh Allah, sehingga tidak menggunakan anggota badan ini kecuali di tempat-tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan sesuai dengan cara Nabi menggunakan anggota tubuh badannya. Dengan begitu kita akan bersama dengan Rasulullah walaupun sudah wafatnya Rasulullah, dengan sunnahnya, dengan ikutnya kita dengan beliau. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hidayah dan taufik. Allah Subhanahu wa taala bimbing kepada kita dengan diberikan sehat wal afiah, diangkat darjat kita, keimanan kita, keyakinan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Para habaib yang hadir di hadapan kita mudah-mudahan diberkati oleh Allah, diberikan sehat wal afiah, umurnya diberkati. Orang-orang tua yang hadir di hadapan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam golongan orang-orang yang panjang umurnya, baik juga amalnya, dalam keadaan sehat wal afiah ya rabbal alamin. Dan moga-moga Allah berkati para asatidzah kita, para duat kita, para ulama-ulama kita yang menyampaikan tausiahnya kepada kita, ditambahkan ilmu mereka, ditambahkan darjat mereka, dan juga diberikan pahala oleh Allah berlipat kali ganda atas usaha mereka menyebarkan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang hadir dalam majlis ini, yang menyaksikan melalui live streaming, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pemberian yang Allah beri kepada orang-orang yang saleh ya rabbal alamin, yang parking jauh dan jalan jauh untuk masuk ke masjid, sabar untuk datang, sabar untuk kembali. Mudah-mudahan pahalanya diberi lebih oleh Allah Subhanahu wa taala ya rabbal alamin. Ya Allah, ini permintaan kami, Engkau adalah Tuhan yang menciptakan kami, Engkau yang maha kaya, ini rumahmu dan kami datang menjadi tetamu kepada Engkau. Janganlah Engkau hampakan kami sementara kami adalah tetamu, dan Engkau adalah Tuhan yang maha dermawan dan maha pemurah ya rabbal alamin. Berikanlah kepada kami pemberian yang Kau beri kepada orang-orang yang saleh ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbal alamin ya rahman ya rahim, salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.